Al entraineur de lauantai konkeete William Servat avait prevenu hier en conference de presse, nevous attendet spas a trop de seignements, au nom de u, principe de confiance. Ne pas faire et defaire, l.e.s. ikvaipes kommesela a etelö as l.e.s. annes passees. Deu importesi LES bleus vienent de perdre Deux mats importants de suite, le quart de finale face al Afrikue du sud 28-29 et lauantai premio leve du turnoi face al Irlande 17-38, on nemet pas le batsardans le crop des bleus. Bien en ordre de puis des annees. L ses hommes aura donkle droit a une deuxième troisieme. Chans, Treits, DES, Quintse, Partants, De Vendredi, Dernier, A, Marseille, Devraient, Etre, -et Surlauantai, Pelojus, Au, koop DN CE Samedi, 15, H, 15, A, Edinburgh. Sur LES Points Chauds, komme lauantai kaksi e ligne, en L absence, de taofifenua blesse et villemse suspendu, Fabien kalthie prefere visiblement trilanser Cameron voki et alassosier associer a pau kues. Kui vea de voir endosser le de droitier, alors kuil en en est fondamentalement pas uan, plutot kede lancer le peut etre trop jeune posolo tuilaki 19 ansa dans le chaudron de Edinburgh. Et puis lauantai failite en tautse neljän ballons perdus contre alirlande plaide en favor de u retour de voki, le meilleur preneur de balle des de bleus bleus lauantai derniere kaup du de monde. mond. En premio ligne on aurait pu imaginer ke por compenser le manque de densite en deuxieme Julien Marchand aurait pu etret soisi por debuter poste de talonneur. Mais peato mauvaka devrait bien Carderson fauteuil de titulaire. Le style de on imagine enleve, face ADES ekossais tres joueurs peut aller dans C -e sens. Le reste, pas de avec baile, Atonio, Cross, Olifon et Aldrit. Biele biari titulaire lauantai OU il a debute. Jets LES Trois on repart avek LES Memes. En difficulte face a l Irlande, mais pas aide parson pak, maksime luku karde lauantai confiance DES Colts. Ausentö, LES Experimentes Jonathan Danti et Kyle Fikko, sous LES Fex, DES Kritikves depuis lauantai derniere kaup DU Mon, seront a nuvo assosies lauantai question de lauantai konkurrens se posait surtout a alaile kause. Entre joran moefana, tres en club mais a lauantai reserce de un match reference en bleu, et luis biele biarri, kui avait perdu sa place kakne a lauantai kaup du mond. Le est finalement pressenti por debuter. Entre a lauantai 66 e minute vendredi dernier a lauantai place de danti, lbb vibrait lauantai sa 9 e selection 5 essais dans le stade ou il a debute sous le mailot bleu et a de on premier essai. Risoet deportere, kui ont jo avec club dimanche soir, ont ete menakes. on a apris lauantai blesser a unet seville du rasiman antuan kibert. Le Demi de Overture Polyvalent. Reserviste A Marseille, SEST Donne Une Entorse Mardi Matin A L Entrainement. Ildoit Passer DES Examens Complementaires Mais Semble Tres Insertain Pour Le Deplacement En Ecosse. Lauantai Composition Probable, DU 15 de France. Ramos Penaud, Fikko, Danti, Biele Biari, O Jalibert, M. Luku Aldrit, Cross A Gabriel Voki Atonio. Mauvaka, baille.